Tuwagin ko yung mga aso ko. Maryang! Maryang! Kinukutuan mo na naman yan si Milo. Ha? Maryang! Kinukutuan mo na naman si Milo. Milo! Milo! Shh! Layla! Layla! Si Layla, hindi ikaw, Maryang. Layla! Milo! Ayun, yun, yun. Kukulit na. Layla naman. Layla! Si Layla talaga to, hindi na mga mansin to. Apple talaga yun eh. Layla! Layla! Dito ka sa Layla! akin, Layla! Huwag ka dyan kay Ate Benbeng pa.